Con i'n mynd e. Bant â chi, boys. Beth yw'r wyneithau beth sy'n digwydd? Wel, mae Nadolig yn dod â chan. Ti yw angel yr wyl. Os Denion canu, mae'n dod i'n dawnsio. Ti'n licio dawnsio? Dwi'n fan enfawr o ffydd. Cracker Dolig! Wow! Anhygoel. Hogiau'r berfeddwlad. Sut wyt ti'n deud o? Berfeddwad. A mae hi'n noson lawen arbennig yma'n Llanelli. A chredwch chi fi, mae'n y noson a hanner o'n blaenau ni. Yn blasus, diolch yn fawr iawn i chi. Cheers. Fi'n nhw'n Nadolig awen yn dechrau na, Tôn. Nadolig llawen. A blwyddyn newydd dda i chi gyd. A fi'n mynd bod yn lush. S4C yn disgleirio'r Nadolig hwn.